sipai khan, ki la sipai hoile bi, recruitment te height khan na, height khata khan naloi de. Moi napaurile 98 hobo, nohole 99 hobo. 9 IRB, 9 NAB IR battalion, first battalion recruitment aha time te moi height kom ase koina gira manu hoise de moi. IR, 9 IR interview te lamba nai koina fail hoise moi. To ajikali drill to kile sleeping aro band lagai to drill dise. Larai hoise koile to bend kuribi, bend kuribi, khumabi, mati te khumabi koi. To khata khan mohan he khara khara koina maribo thaka to dusmon ke. To lamba lamba basi kena loi height to. To ketia larai hobo, war olabo, mati te khumabi koi, aro ena bend kuri na polabi koi. Bhal ase aji. Khata khan to apni khan boha soman thakibo to. Khara kuri na marile na war jitibo thaka to. Larai jitibo to khara khari marile. Khomai jabi, khomai jabi koi iman lamba khan ke. Recruitment time te to lamba lamba lobo koi. Etu ki meaning ase? Ajikali to sleeping aro band etu la drill de. Ketia manu guli phatabo? Guli phuta hunile to bend kuribi, mati te khumabi koi. Etu ki hisab ase?